Odi kuno. Odi kuno. Bernard. Uli kutase. Ndafika tu ine nzako ndabwera ku John kuti. Shh. Ase, ukusokosa takhala chete. Bwanjiso. Kwachitika maliro? Koda ndamalisana kusokusira maliro bwanji. Mena masukusira azimayi olira muja ndazitiresa sofe. Ayiso, si maliro ayi. Komano mkazi wanga akugona nkatimu. Ndi akamagona amadana ndi phokoso. Mokuti ineyo ndatuluka 4 koloko ya mamawa kuopa kuti mwina ndikhoza kugwesa mbale kapena spuni mwangozi ndikumuzusa. Nde ukangomuzusa se amavuta. Nde ndangotulukiratu panja pano. Ndatuluka 4 koloko ngakhale kukuzizira kuti ndi mu Juni komabe. Nanga ndipanga bwanja se. Eyetu ase sikuti ndi maliro ayi. Bernard khala serious. Nthawi ndi 11 koloko yemwe. Ndinkazi kugona mpaka pano? No. Okay, undimvesese. Kugona kweni amamaliza mwina ma 6 koloko, 7 pena 8 koloko. Komano kwinako amakhala maso, amakutha kungoyasa kompyuta yake, kukhala pa phone basi, ndete azipanga WhatsApp, Facebook. Ndete amamaliza ma 12, 1 ndi mmene amakhala kutuluka no kuchipinda. Ona? Komano sikuti amakhala kuti koseko akugona ayi. Ndakafuna kudya zimakhala bwa? Kumbali yakudya. Okay, chimene chimachitika ndi ichi. Ineyo ndimadzuka daily 4 koloko 5 koloko. Ndimayesa mbaula basi kuphika kudani za breakfast zija. Kenako ikamakona ma 8 ndimampitisia kuchipinda amakadyera komweko. Masanaso ndimayesa mbaula basi kuphika za lunch zija chanchani kenako ndimpitisia kuchipinda amadyera komweko. Yero ase iyeyo kuphika samaphika. Nkhani ndionena kuti kwawo anazolera kuphikira magesi. Ndefe kuno sitiphikira magesi. Timaphikira makala omwewa. Nde basi ndimamvesesa after amanena kuti ati makala aja amamudesa mmanja nde is okay nanga ndipanga bwanji. Uzingomuyasira mbaulayo ndi aziphika basi. Banja silophweka. Sizingatheke. Chifukwa amadana ndizijazi. Nthani yake pali makala ena yake amakonda kumathetheka pa mbaula paja. Basi mathetheka tete nde amadana nazo zimene amatha kuthamanga kukalowa nyumba ukabisala. Amaopa zimene ziji. Ona? After chifukwa chophikira makala mapoto aja amakhala ouda kupasi kudya chanchani nde ati zimamudesa so manja. Ase zinthu zake tu basi nzongofunika kumvesesa nanga sichikondi nkumvesesa aneti. Nde basi ndimapanga ineyo chilichonse. Nde kumbali yakuchapa zovala ndikutsuka mbali zimakhala bwanji? Kumbali yakuchapa ndimachapa ndineyo. Zovala zake zanga ndimachapa ndine. Olo zankati zonse ndimachapa ndine zake zanga. Ona? Apapaso ndipeza ndikuchapa. Chifukwa chake sindimavomera nsanga ndili kuseli ndikuchapa. Mbale ndimatsukaso ndine. Ndimamvesesa chifukwa chonena kuti kwaweti kumene wakulira makolo ake anagula chani washing machine. Ndezovala nangasi amangozika amenemo chimachapa ndi ichocho. Anaiso ndi dishwasher chimene chimasuka mbale chanchani. Yero nde basi ndimamvesesa nanga ndipanga bwanja ase chikondi ndikupiriratu. Koma se mkazi wako dizita angadye zokudya zathu zikoma. Angadye zinthu monga nsima tere ndiso yapi. Ase ikakhala nkhani imeneyoyo isiye nkhaniyo chifukwa ndimafuna ngati kuti kapena mwina banja ndilithawe chifukwa zokudya zathu zisamadya kwenikweni ayi. Nsima sadya ndi kazidyani zakumalawi kuno samadya. Wamvaiti? Moti salale yanga imathera kugula zinthu ngati spaghetti, sausage, nsomba za mchitini zija basi. Nde kuti weekend iliyonse amafuna ndigule pizza. Imagine ase pizza uzigula every week. Koma se kuti galo amene ndiwakuti kwenikweni. Ndipo ndi ndani? Wandipsesaso mtima we. Tatipangeni like video yo podina button limene limaoneka chonchi. Ambuya akudaliseni pamene mukupitiriza kuonera video imeneyi. Ndipo ndi ndani? Wandipsesaso mtima we. Iyayi. Chonde iwe ndi nzanga koma tisungirane ulemu. Sikuti ndi galo ayi ndi mkazi wanga. Okay, ndingokuyankha chonchi. Iyeyo bambo ake ndi mzungu komano mayi ake ndi mwenye. Wakulira ku South Africa. Komano zina lake ndi Ivanos. Asa ineso limandivuta timati anyway. Komano basi ndimangotchulana naye kuti hane chifukwa dzina lo ase limamveka ngati mwachimwenye mwina mwake nde limavuta. Nde ngati ukukanika kutchula dzina la mkazi wako pali tsogolo la banja pamenepo nanga munakumana kuti? Tinakumana pa Facebook. Umaziwa zomwezi zotumizirana ma friend request. Ananditumizira namuyankha basi wasanduka friend. Nde tinacheza about 3 months. Kena kuwanduza kuti I want to get married, help me playing for this chanchani. Ndamuza no problem, I can marry you. Zapezeka kuti zatani zatheka. Ona komano abadeni sanagwirizane nazo yasunga kwatire nzungu ati kumandelesa. Nde ndati no uyuyu ndi nzungu sindingaphwekese yayi. Ndani amene safuna kukwatira nzungu.
ndi nangopanga kuti nango atayira uko ine ndakamutenga ona ndi ndimakhala naye kunoko. Komano ase mbola ndionena kuti samalola kukhala nyumba yoti siya self contained, amafuna nyumba ngati zimenezi ndi ase zimadula hova mamanshoni ndi salary yanga ya uphunzitsi sizimagwirizana. After zokudya zimene amafuna kudya sizi zathu ziswayi, sungamugulire dala chigumu kuti uziti adya zitumbuwa akudyera kunama. Ona amafuna basi uzimugulira zimakeke, basi zimakukies zija, mabiscuit, basi zimene zimene amadya. Juice sungati basi uzangomphikira ti mumpoto kuti akumwera no, koma basi majuice chanchani ndi koma ase anyway poti chikondi nkupirira. Koma ase funso lomaliza, iwe phindu lomwe umalipeza pokhala ndi mkazi amene ndi chani? Phindu limene ndimalipeza pokwatira mkazi amene inde molalo ase ndikati ndiyende naye mmuzimu ase magazi amandifira Brenaki inu ndi wani Brenaki makwana inu Brenaki malevels chanchani ase magazi amandifira. Umaziwa kale anthu okuda akaona nzungu makhala kuti basi amaona ngati kaona chani ona ndi ndimalemekezeka nawo kumodzi. Olo ndikangopezeka kuti pina tapita ku msonkhano wina wake olo tisanayitanidwe timapezeka kuti tapasidwa mpando wakusogolo chifukwa cha mkaziyo. Ona umaziwa kale anthu okuda sangalole nzungu akhale pasi iwo akhale pa mpando, apeze kuti akumpasa nzungu mpando ndi ine nanga sindabwera naye ndine wapambali pale apeze kuti nanenso akundipasanso mpando. Ase ndimalemekezedwa olo kumaliro sindidya nawo pagulu ndimapasidwa lumu kuti kadyereni uko ase ndimalemekezedwa ase mkazi uyu akundidyesa wani mmuzi muno. Honey, I want orange juice and pizza. It's okay, honey. I'll bring it as soon as I buy it. Don't worry, I love you. I love you too, honey. Zayambikatu magobo anu ajadzuka tsopano mkazi opusa kwambiri ndi wewe mweso. Ase usamalankhule choncho iweyo ndiwe nzanga ase tikambirane bwanji ase tandibwereke 15,000 kwacha ndimugulire pizza amene akufunayo ndi ndimugulire juice amene akufunayo adye breakfast. Ase uzuwa kale lero ndi 15 date sindingakhale ndi ndrama ase mkazi adye uyuyu. Ase chomwe ndingakupase ndichi ndi ukundimenya ndala kwaso chani ndalako kukupempha ndrama. Mwamva zimenezo eti akuti ndipeze mkazi kuti muzonse uziwe kuti inenso ndikhoza kukwatira mkazi wophunzira ndikhoza kupeza mkazi wakunja ndikhoza kupeza chinkazi choti chikamayenda aliyese kugoma ndipeze mamuna oti muzonse udziwe kuti inenso ndikhoza kukwatirana ndi mamuna wa ndrama, mamuna wa galimoto ndikhoza kukwatirana ndi mamuna otchuka. Okay, pangani koma timafuna tilankhule kunena kuti si zinthu zonse zimene timayenera tipange mwampikisano pankhani yopeza mkazi, pankhani yopeza mamuna zitengere chisankho chathu mu mtima mwathu mene tamukondera munthu uja, osati tipange zoti anzathu adziwe kuti ifeso ndife muzuziwe kuti ifeso ndife pena ena amachita kwa challenge makolo aziwe kuti inenso ndikhoza kuwapezera mamuna wa galimoto. Zimenezi zizatipwetekesa pamapeto. Tiyeni chikondi chizichokera mu mtima ngati munthu uja tamukonda osati kungomkonda chifukwa china kuti tifuna ina yake adziwe. Pamapeto mavuto akazabwera, mavuto amene achasazakhala amudzi mavuto amene achasazakhala azinzathu amene timaona ajayi, mavuto amene wazakhala athu. Chimene timafuna ife tilankhule ndi chimenechi. Osayiwala kupanga like, osayiwala kupanga subscribe. Timakunyadirani.